Matatapuran ngan libre nga internet connection. Ini amo an maupay nga notisya ni Governor RV Evardone para han mga mulupyo hin tulo nga tay-aw nga mga lugar didto ha General MacArthur. Sumala kan Governor Evardone, may-ada programa iton Department of Information and Communication Technology o DICT nga libre nga Wi-Fi ngan an lokal nga panggobyernohan in nakipagsumpayan hini nga departamento para mabutangan hin mga Starlink ini nga mga barangays iton Quezon, Roxas ngan Tandang Sora. Dida han nakalabay nga semana, gindara han gobyerno probinsyal an serbisyo caravan ngadto hini nga mga barangays Quezon, Sitio Inoolongohan ha Roxas ngan ha Tandang Sora. Ini in para mas mapaharani iton serbisyo hiton gobyerno ngada ha mga tawo, ilabi na nga ini nga mga lugar in may-ada pa problema hiton transportasyon. Sumala hin pipira nga mga government officials, panalagsa ini nga higayon nga gindadara iton mga serbisyo, sugad hiton pangonsulta, ngiho, pagturi, libre nga medisina, panrehistro hin live birth, pagrehistro para hiton PSA o National ID, pagkonsulta ngan paghatag hin medisina ngada hiton mga hayop ngan damo pa iba nga mga serbisyo. Ini nga serbisyo caravan in pinaagi han sumpayan hiton provincial government, LGU MacArthur, ngan hiton mga national government agencies. Bakit always nagkakatina, di ba? Hindi ba dati yun ang apoy na serbisyo caravan? Sa Pilipinas ko yun, ha? Kaya ako na ang gobernador, ang apoy na probinsya, mamaaram ako na talaga, hindi ko ba ni Governor Ben an bungto han General MacArthur. Diri ko liwat pababayaan an bungto han General MacArthur. Sanglit, gindara nato, no? An aton mga ahensya, para makabulig tayo. Kaya na, kanina, kinikita ko ba, pagdating na, kaya na ko lang yung mga nagpapahabol, mga magpapacheck up pa. Ano ba naman, naubusan na kuno. Ano, an ready, an mga seats na di ka na-opas. Kaya ako kuno, an nagtatanong kami, ano ni Tio Barangay. So, naubos na kuno an seats. Kaya naman ha Quezon, wala naman nakuha an mga seats na kanira extra. Ginbilin na la namon yung mga barangay para na yung mga pagtanong na ito. Kaya naman din, yun, nasa yung, ano, TVO, an aton kaninerali, may yung mga karabaw, kate, manok, basta nakabulig liwat hira. Di ba, upay, no? At yan damo nga, an aton mga ahensya nga ari na, nga talaga mga kabulig. Ay, kay maaram ko, basic, mga di ba natin yung mga board members, mabuti talaga. And kumadto pa ha bungto, kumadto pa ha Borongan, labi na ha Borongan, di ba? Papagas, amo, masahe pala, di ba, kadto? Di ba? Makadto la yung mga bungto, bungto, di ba, kadto pa ha Borongan. Sa atin, makuri. No? So, asya aton programa, na aton ikitudlo, na para nila nato. Ito na aton mga serbisyo, kani, ay, mga tayo na aton nga kabarangay. No, so, palakpakan naton an mga ahensya nga binulig, naghatag hin ira oras, no? Damo nga mga mulupyo han tutulo nga mga barangays an nakatagamtam han magkaiba-iba nga libre nga serbisyo. Siring pa han mga residente, dako ini nga bulig ha ira, dara kay diri na hira mapasahe para makadulhog ngan makakuha hini nga mga serbisyo. Ini nga serbisyo caravan in kaparte pa hiton kanan probinsya pagmarka hiton iya ika-60 nga founding anniversary.